Tere tulemast kuulema peaasi.ee podcasti Pearaadio. Pearaadio podcastides räägime siis vaimsest tervisest ja selle hoidmisest. Minu nimi on Eik ja ma olen täna siin esimest korda elus, kus juures külalissaatejuhi rollis. Tänase saate sisuks oleme me võtnud vaimse tervise esmaabi. Täpsemalt teema, kuidas toetada lähedast, kelle elu segab ärevustunne. Saatekülaliseks on kliiniline psühholoog ja peaasi.ee koolitaja Ailen Suurtee. Tere Ailen! Tervist! Tänan kutsumast! Küsiksingi kohe alustuseks, et miks peaks üldse ärevusest rääkima, et kas see on siis väga aktuaalne probleem meie tänapäeva ühiskonnas? Aktuaalne on ta küllap igal ajal, sest ärevus on selline inimesele loomuomane tunne, mis on meile kõigile kaasa sündinud ja ilma selleta me keegi ei elakski tõenäoliselt. Aga miks ta praegu kindlasti on veel aktuaalsem kui muidu, et sellist ühiskondliku pinget ja stressi on päris palju ja suur osa inimesi reageerib just kõrgenenud ärevustundega sellele ja mõnikord siis võivad ka ärevushäired välja lüüa. Nii et on igati aktuaalne teema tõesti. Mm-hmm. Aga selle vaimse tervise esmaabi külje pealt, et mida see sinu jaoks siis tähendab? Vaimse tervise esmaabi minu jaoks tähendab just sellist potentsiaali või ressurssi, mis on iga inimese käes olemas, et vajadusel oma lähisuhetes või ka kaugemates suhetes abistada, keda iganes vaja on vaimse tervise teemadel. Et on minu jaoks just selline seni võib-olla kasutamata võimalus, mida hea meelega tutvustaks ja et rohkem inimesi julgeks seda kasutada. Aga Eik, mingil põhjusel oled just sina sattunud täna siia saatejuhi rolli, et mida sina mõtled sellest ärevuse teemast ja vaimse tervise esmaabi teemast? Ma arvan, et kuna mul anti ette selline pikk nimekiri igasugu erinevate vaimse tervise probleemidega, siis et valisid midagi, mis siin kõige rohkem huvitab, siis ma võtsin selle, mis on minu endaga kõige rohkem seotud, et olen eluaeg pidanud ärevusega natukene maadlema ja see tõttu ka ise endale vaimse tervise esmaabi osutama tihti peale. Mm-hmm. Et, ja. Aga liiguks tänase päeva siis peateema juurde ja ma küsikski, et mis on ärevus ja miks ta tekib? Mm-hmm. No ärevus on üks tunne, mis on seotud siis meie sellise kaasasündinud võimega igasugustele stressi ja ohu ja riski olukordadele reageerida. Mm-hmm. Mõnikord need ohud ja riskid on reaalselt olemas, siis on võib-olla õigem kasutada sõna hirm. Mm-hmm. Kui tõesti tuleb ja jookseb üks haukuv koer su poole, siis sa tunned hirmu ja see on täiesti adekvaatne. Aga mõnikord me tunneme hirmu mõne sellise tajutud ohu ees või mida päriselt võib-olla ei olegi. Näiteks, et äkki kusagilt võib tulla üks haukuv koer ja mind rünnata. Et siis me võime rääkida ärevusest. Ja neid erinevaid siis selliseid stiimuleid või olukordi, mille suhtes inimesed võivad ärevust tunda, võib olla hästi erinevaid, et kellel ongi need mingisugused loomad või kõrgused või näiteks süstlad, kellel on need sotsiaalsed olukorrad, et kardame häbisse jääda teiste ees näiteks, kellel on need tervisega seotud hirmud või enda keha selliste muudatustega seotud hirmud, mis ärevust tekitavad. Ja ärevus siis on tõesti see selline emotsioon, mis tekib vastusena meie hirmutavatele mõtetele, ärevust tekitavatele mõtetele ja väljendub siis hästi kehaliselt see emotsioon meil. Mm-hmm. Nii et enamasti inimesed oma ärevuse tunnevad ära selle järgi, et neid süda puperdav, käed higistavad, me punastame, meil on lihased pinges, me hingeldame, kõhus keerab ja nii edasi ja nii edasi. Et jah, ta on tegelikult lihtsalt üks tunne, mis on meile kaasa antud tõenäoliselt selleks, et tegelikult meie ellujäämist suurendada, ellujäämist tõenäosust. Et see aitab meil ohuolukordades kiiresti reageerida ja olla valmis kiiresti ära joosta, kui on vaja selle koera eest ära joosta. Ja selles mõttes on see igati funktsionaalne tunne. Mm-hmm. Lihtsalt kui me kardame või tunneme ärevust selliste tegelikult olematute ohtude ees, näiteks me ei sure ära, kui me nagu midagi laval valesti ütleme või seltskonnas endast lolli mulli jätame tegelikult, et siis see
seda ärevust võib pidada natuke ülemääraseks, sest ta hakkab siis segama meie elu mingil määral. Mm-hmm. Aga kas see on, siin küsiti enne Instagramis ka, et kas selleks on siis mingisugune geneetiline eelsoodumus enamasti, kui just ärevushäirest rääkida, et mitte see nii-öelda tervislik ärevus siis, mis sind elus hoiab, mm-hmm. et kas see tuleb kuidagi geneetiliselt või see võib ka niimoodi täiesti ootamatult ilmuda sinu ellu mingite asjade tagajärjel? Mm-hmm. Põhimõtteliselt igal vaimse tervise häirel on oma väike geneetiline komponent ja on oma selline siis keskkondlik komponent, et ärevuse korral ka kahtlemata perekondlikus mõttes või geneetilises mõttes ka selline tundlikkus siis mingil määral kandub edasi. Mm-hmm. Üldse tundlikkus väliste stiimulite suhtes, tundlikkus ohusignaalide suhtes, et meie närvisüsteemid on erinevad ja me ka tõesti tajume ohtusid erinevalt, et mingi osa sellest on geneetiline. Ja mingi osa on samas selline kasvatuslik, et kui me näiteks lapsena kogu aeg näeme, et meie vanemad kangesti kaitsevad meid kõige eest ja kinnitavad igal võimalikul juhul, et maailm on ohtlik paik ja sa pead olema väga ettevaatlik, et siis jääb sisse ka sellise mõttemustri ja harjumusena. Ja eks see siis tekib selline interaktsioon nende geneetiliste eelsoodumuste ja selle õpitud osa vahel, aga selles mõttes ka elu jooksul täiesti rahulik ja seni suuremat ärevusprobleemid, et inimene võib mingil hetkel saada mõne haavava kogemuse, mis muudab ta edaspidi siis vastuvõtlikumaks. Et mõni õnnetus, trauma, selline mõni väga keeruline sotsiaalne olukord võib teha ja tundlikumaks edaspidi selliste situatsioonide suhtes edast ärevust. Aga et siis põhjalikumalt, et sa tõid siin mingisugused näited välja, et kuidas ärevus tavaliselt füüsiliselt väljendub, aga kui sul on nagu reaalselt ärevus häire, et siis või mingisugune nagu võimendunud versioon sellest ärevusest siis, et kuidas ta füüsiliselt võib väljendada? Mm-hmm. Et ärevus oma sellises kõige tavalisemas väljenduses, mida me kõik ilmselt teame, jah, on sellised muutused siis veresoonkonnas, vereringes, hingamissüsteemis, mida me tunnetame eelkõige sellena, et meil süda hakkab kiiremini lööma, pulss tõuseb ja me hingame kiiremini ja selle eesmärk evolutsioonilises mõttes on siis see, et meie lihaseid paremini hapnikuga varustada, et me suudaksime oma siis selles ohuolukorras kas enda eest võidelda või ära põgeneda. Ja kuna need vereringe muutused tekivad kogu kehas, siis me kogeme seda ka näiteks pearinglusena või selliste mõtete tormamisena peas, kerge peapööritusena, sest verevarustus peas siis kõige pisut väheneb, me kogeme seda. Ja see teelundkonnast liigub veri jäsemete piirkonda rohkem, mis tõttu me kogeme kiiveldust, mõnikord kõhulahtisust, mõni võib ka oksendada. Et teinekord need ärevusreaktsioonid on täitsa tugevad. Ja kui me nüüd lähme sellisest tavapärasest kõigile tuttavast ärevusest ärevushäirete juurde natukene, siis see tähendab seda, et see samune ärevustunne, millest me oleme rääkinud, seda tuleb ette kas äärmiselt tihti või ta on väga-väga tugev see ärevus või ta ei taha sugugi ära minna. Ja ta hakkab siis kuidagi tõesti häirima, kannatusi valmistama inimesele või segab tema toimetulekut. Ja siis sellised versioonid nii öelda ärevushäirest võivad olla siis erinevad, et mõnikord näiteks ärevus käibki selliste tugevate attakkidena, mis võivad paanikani välja minna. Et siis me võime rääkida paanikahäirest. Et kui sa soovid, me võime sellest natukene pikemalt veel rääkida, mis see tähendab varsti. Siis veel ärevus võib olla mõnel inimesel selline pidevalt olemas ja selline lainetav, et nagu päris ära ei lähegi. Kogu aeg on selline tunne, et midagi võib kehvasti minna, nagu ebakindel tunne on kogu aeg. Ja siis on, noh, lihased on kogu aeg pinges ja natuke higistad kogu aeg ja süda veidi nagu puperdab. Ja. Et mõnel inimesel siis on niimoodi. Ja et need on nagu ärevuse füüsilised sellised põhilised väljendusviisid. Ja see, mida üks või teine inimene ärevust tekitavane tajub või millistes olukordades veel võib ärevaks minna, et neid on muidugi veel. Mm-hmm.
aga et kui sul tõepoolest on ärevus, mis sinu elu siis segab ja ei ole ka nagu kedagi lähedastest, kes oskaks niimoodi aidata sind, et kust siis abi leida sellega üldse? Mm-hmm. Et kui lähedased nüüd kuidagi ei saa toetada, samas seda esmaabi õppides just võikski need oskused täitsa vabalt igaüks omandada, kuidas kuulata, kuidas ärevuse puhul toetada. Aga kui hetkel ei ole sellist inimest, et siis oleks hea variant pöörduda esmalt perearstile, sest sellel on mitu põhjust, et mõnikord võib ka teatud nagu füüsilise tervise seisundeid olla, mille korral ärevuse tunne on tugevam või see sümptomaatika on sarnane, et näiteks mõned kilpnäärme probleemide puhul või veresuhkru kõikumise korral võib inimene üsna sarnaseid tundeid kogeda. Mm-hmm. Ja teiseks siis perearst saab ka nagu hinnata seda ärevuse taset, et kui tugev see on, kas sellega peaks edasi näiteks siis psühhiaatrile pöörduma või mm-hmm. mitte, vajadusel ta saab ka ravi määrata ja anda ka saatekirja psühhoterapiasse. Mm-hmm. Ja üks psühhoterapia liik, kognitiivkäitumisteraapia on selline kõige tõhusam ja esmavaliku ravi ärevushäiretele, nii et selle poole võiks püüelda, kui see ärevus väga palju elu segab. Mm-hmm. Kus juures ma käisin ise just hiljuti seal kognitiivses teraapias? Või kui tore kuulda. Et jah, ongi, räägitakse sinuga lihtsalt, üritatakse nagu selgeks teha loogilise mõtlemisega, et miks pärast see hirm ja ärevus on alusetu. Mm-hmm. Ja selle kaudu siis. Aga kui sa näiteks ise inimesena koged ärevust ja tahad sellest kuidagi lahti saada või seda leevendada, et siis mida sa üldse peaksid tegema? See, mis sa just ütlesid, et need loogilised ja faktilised teadmised ärevuse kohta, see ma arvan ongi üks olulisi aluseid, et mõista, et see ärevuse tunne ei ole ohtlik, sest see on sage mõte, mis inimestel peast läbi käib, kui ma ennast juba niimoodi tunnen, järelikult on asi väga hull, et siuke vale järeldus tuleb hästi kergesti. Mm-hmm. Et, nagu loogiliselt on see tegelikult vastupidi, et kuna ma arvan, et asi on hull, sellepärast ma tunnen ennast nii halvasti, et need seosed on ja hea endale selgeks teha. Aga teine asi peale nende teadmiste on oluline ka selline kogemuslik õppimine, mida ka sageli teraapias soositakse ja tehakse, et saamegi ka ise oma ärevuse puhul võtta ette mõned ennast natuke hirmutavad olukorrad ja minna sinna olukorda ikkagi hoolimata oma ärevusest. Mm-hmm. Et läbi selle kogemuse, et ma kartsin, aga ma tegin selle ikkagi ära, me saame vaikselt oma ajule õpetada, et see ärevuse tunne ei ole ohtlik ja ma saan sellegi poolest oma asjad tehtud. Et see on üks põhilisi asju ka, miks ärevushäired nii lõpuks hakkavad toimetulekud segama, et kuna see tunne on niivõrd ebamugav paljudele inimestele, siis me hakkame vältima neid olukordi, kus ärevus tekib või kus ta võib tekida isegi ennetavalt. Mm-hmm. Ja siis jäävad asjad tegemata ja siis jäävad võimalused kasutamata, et see, et ikkagi minna, ikkagi asju teha koos oma ärevusega, et see on üks kõige paremaid viise, kuidas sellega lõpuks ka toime tulla. Mm-hmm. Aga kas on mingisuguseid otsaseid nippe nüüd praegu soovitada, et näiteks, ma ei tea, mina olen proovinud mediteerimisega näiteks, et lihtsalt hingangi ja keskendun sellele hingamisele ja üritan nendest ärevatest mõtetest siis selle kaudu lahti saada, et ma ei mõtle lihtsalt üldse mitte millelegi muule peale oma hingamise. Aga et kas on veel mingisuguseid selliseid, ma ei tea, kodus praktiseeritavaid teraapiameetodeid siis ise endale? Mhm. Mediteerimine on super hea mõte ja üldse igasugused mindfulness või teadvaloleku tehnikad, mis aitavadki oma mõtted tuua nendelt ärevatelt asjaoludelt siis lihtsalt praegusesse hetke. Ja üleüldse siis oma tähelepanu keskendamine sellele, mis ma praegu tegema peaksin, oma ülesandele, mis mul tegelikult on. Mm-hmm. Et see on üks efektiivsemaid viise ja väga hästi tavaliselt aitab ärevuse suhtes, et et mis iganes ülesanne mul on, ma teengi just seda praegu. Näiteks, kui mul on raske suhelda, näiteks mul on raske podcasti salvestada, et olen väga ärev selle suhtes, siis
siis ma võiksin enda peast läbi mõelda, et mis on mu ülesanne praegu, et kas mu ülesanne on närveerida selle eest, mis ma täpselt ütlen või mis mulje ma kõigile jätan või mu ülesanne on kuulata, mida ikk mult küsib ja siis proovida sellele nagu võimalikult asjakohane vastus anda. Mm-hmm. Et nagu enda jaoks ära konkretiseerida see ülesanne, mis ma praegu teen, mis on oluline. Ja ma just lugesin mingeid filosoofia aluseid ja siis seal oli kunagine Taani filosoof Kierkegaard oli öelnud, ta oli toonud ise mingid nipid välja, et kuidas tema meelest on meil see pidev äng, ehk siis hirm surma ees ja sellest tekib ka ärevus meil ja siis ta pakkus välja ühe moodusena, kuidas sellest lahti saada, et sa lihtsalt nagu keskendud just nendele igapäevastele asjadele, et sa lihtsalt eladki, et sa ei mõtle selle peale. Et miks sa elad niimoodi, et miks pärast sul tekib sihukene tunne selle suhtes. Jaa, no näed, kui vanad ja sellised ammu teada tuntud need sellised tõed tegelikult on. Just. Aga mida psühholoogid ja arstid selle puhul siis saavad teha ise? Et kui patsientil on ärevusäire, jah? See, kui nüüd patsient lähebki näiteks kognitiivkäitumisteraapiasse, siis see teraapia selline ülesehitus sõltub nüüd natukene sellest, milline konkreetselt tema ärevushäire on. Et üldistunud ärevuse ehk sellise väga tugeva ja pidevalt esineva muretsemise korral on ühed tehnikad. No näiteks õpitaksegi viise, kuidas muretsemist enda kontrolli alla võtta rohkem. Näiteks valitakse välja päevas pool tundi või tund, mis on muretsemise aeg. Ja muul ajal siis sellega ei tegelda. Pannakse lihtsalt märksõna võibolla kirja mure mõttest, mis pähe tuli. Paanikahoogude korral näiteks sageli kutsutaksegi seal teraapiasjansi jooksul need paanikahoo sümptomid esile erinevate kehaliste harjutustega, kui vaja joostakse trepist üles alla, kui vaja hingeldatakse koos, mis kellelgi nagu seda sümptomaatikat esile kutsub ja õpitakse siis, kuidas olla selle paanikatundega koos ilma, et ma üritaks seda ära ajada, sest jätkuvalt see ei ole ohtlik, et sellega võib olla. Lihtfoobiate korral näiteks, kui keegi kardab kõrgust või ämblike või midagi muud, siis vaikselt sellise nagu hierarhia või järjekorrana võetakse ette järjest raskemad ülesanded, et seda kokkupuudet selle kardetud asjaga siis suurendada järgjärgult. Täpselt sel määral, kui palju ärevust siis patsient ära talub. Ja nii edasi, nii edasi. Et need on nagu sellised ja spetsiifilised teraapia kavad, aga lihtsalt nõustamisest võib ka väga palju abi olla just nimelt see, et ma teaksin, mis ärevus on, miks ta mu kehas olemas on ja et mu reaktsioonid tegelikult on igati normaalsed. See, kuidas mu keha reageerib, et ma pigem on küsimus selles, et ma võibolla katastrofiseerin liiga palju, ma näen asju hullemana, kui nad on, ma teen sääsest elevandi, et need on sellised mõtlemisprotsessid, millega ka töötada saab ja mida tegelikult muuta saab. Kui me hakkame nüüd selle ärevuse vastu võitlema või üritame, et märkame, et teisel inimesel on siis ärevus ja üritame teda aidata, et siis kas mida vaimse tervise esmaabi sulle üldse tähendab, et mis see endast kujutab? Vaimse tervise esmaabi on selline nagu raamistik ja siis oskuste komplekt, mida igaüks saab õppida selleks, et aidata kedagi, kellel vaimse tervise mure on. Ja kui me siin ärevuse kontekstis seda siis püüame sõnastada, siis sellele esmaabi tegevuskaval on 5 sammu. Esimene nendest on olukorra hindamine, üldse inimese juurde minek. Nii et kui me siis ärevuse kontekstis räägime, siis me võime teinekord märgata, et inimene on ärev, tema käitumisest võib seda mingil määral näha olla. Kas ta siis ongi kogeb praegu just tugevat paanikahoogu näiteks või siis me oleme pikemat aega märganud, et ta kuidagi muretseb palju või ta väldib mingeid ülesandeid või kohtumisi või käimisi. Nii et esimeses sammus siis me saame tema juurde minna, läheneda, vajadusel ennast tutvustada ja kui see on võõras inimene on ju. Ja öeldagi, et ma olen märganud seda,
Näiteks, et sa väldid niisuguseid tööülesandeid vist ja ma olen sinu pärast hakanud muret tundma, et kuidas sul läheb. Ja siis selle olukorra hindamise raames me püüamegi siis mõista, et kas tegu on ärevusprobleemiga või millegi muuga, kas inimene on endale kuidagi ohtlik või kellelegi teisele. Ja siis sealt edasi saame minna teise sammuga, mis on aktiivne ja toetav kuulamine. Ja sellel kuulamisoskusel on tohutu suur abi ja väga suur roll selle esmaabi andmise juures ärevuse korra kuidagi kohe eriti, sest see tunne on intensiivne ja inimesed sageli tunnevad kergendust, kui nad saavad rääkida kellelegi ometi, et mis tohuva pohu see nende sees tegelikult toimub, kui see ärevus peale tuleb. Nii et need kuulamisoskused on ühed olulisemad oskused, mida sellelt esmaabi pikemalt kursuselt ka kaasa saab ja mida tasub väga-väga praktiseerida. Et me ei pea nõu andma, me ei pea suutma inimese probleemi ära lahendada, sellest piisab tihti peale, kui me lihtsalt oleme olemas ja kuuleme. Ja kui tõesti me oleme nüüd kuulanud, aru saanud olukorrast, mis inimest üldse vaevab, siis kolmanda sammuna me saame anda kindlustunnet, enda sees sellist optimistliku hoiakut jagada, et sellel asjal on nimi, mida sa koged. Tõenäoliselt see on ärevus, see on normaalne tunne, sa ei ole üksinda selle tundega ja et selle suhtes on palju abivõimalusi. Et see teadmine iseenesest võib väga palju aidata. Ja siis me saame selle kolmanda sammu raames ka infot anda, kui vaja, abivõimaluste kohta või lugemismaterjale või lihtsalt mida me ise juba teame. Siis neljas samm on professionaalse abipoole pöördumise julgustamine, mis siis hõlmab nii seda psühoterapiat, kui ka tõesti arstliku abi, et teine kord on ka ravimid ikkagi vajalikud. Ja viies samm on eneseabi võtted igasugused, ka need, mida me juba oleme praegu natukene rääkinud ja käsitlenud, et ikkagi mine olukordadesse, kuhu peab minema olimata ärevusest ja nii edasi. Ja selline üldise tervisliku või vaimset tervist toetava eluviisi toetamine ka, siis esmaabi andja saab seda kindlasti soodustada ja rääkida, et uni oleks korras ja stressi oleks vähem ja sööksid ilusti ja jooksid piisavalt ja võib-olla ei jooks nii palju kohvi näiteks, mis võibki südame puperdama panna. Et kõik sellised asjad. Nii et viis sammu. Ja noh, seal juures muidugi sellise kuuenda mõttelise sammuna võiks ka see abistaja ise enda eest siis hoolitseda pärast ja vaadata, et endal kõik okei on. Yeah. Aga räägiks siis näiteks sellisest levinumast ärevuse sellisest äärmuslikumast vormist väljendumisest, mis oleks siis paanikahood, et kuidas need, ma näiteks tean, mu emal on olnud eluaeg väga palju sellega probleeme, et on päris mitu korda kutsunud ise endale kiirabikesed tööd, sellepärast, et ei suuda lihtsalt magada, mõtleb mingite asjade peale üle või siis on üle töötanud või mis seal tuleb, et kuidas ta väljendub ja mis ta siis on ja kuidas sellega hakkama saad. Ja mis see paanikahoog on, see on selline hästi tugeva ärevuse hoog, mis tavaliselt hakkab sellest, et inimene kogeb enda kehas mingisugust väikest muudatust, no näiteks, et süda jätab löögi vahele või korraks peksab kiiremini või käib kuskilt mingisugune väike valuhoog läbi. Ja kui tavaliselt võib-olla inimesed ei pane tähelegi selliseid asju, siis ärevusele ja enda keha signaalidele tundlikumad inimesed võivad sellest kohe nii-öelda kinni haarata ja tõlgendada seda ohtlikuna. Et see, et mu süda löögi vahele jättis, tähendab tõenäoliselt, et mu südamel on midagi viga. Ilmselgelt see mõte on ärevustekitav ja hirmutav, mis tähendab, et süda hakkab veel kiiremini lööma ja on hoopis tuntavam. Ja sellest siis jällegi inimene võib teha järeldusele, et asi on tõesti hull, et võib-olla ma hakkan hoopis infarkti saama. Hästi tüüpiline mõtete jada on see selline. Ja sellest lähevad ärevuse sümptomid järjest tullemaks, juurde võib tulla hingeldamist, väikest lämmatamistunnet kurgus, peapööritust ja nõnda edasi. Ja kuna see tunne läheb järjest intensiivsemaks ja inimese jaoks on ohtlik, ta tõlgendab seda niimoodi, siis kujunebki välja tugev paanika. Ja niimoodi ühekordseid paanikahoogusid juhtub paljudel inimestel. Eriti sellises stressirohkel ajal,
kui meie keha on juba niigi pinges ja võib-olla olemegi üle töötanud, et see oli hästi hea, mis see välja tõid oma ema kohta, et see on selline, tõstab riski selline ületöötamine yeah. või kõrge stress. Aga siis mõnedel inimestel on see paanika kogemus niivõrd hirmutav, et seda hakatakse ka proovima vältida. Mm-hmm. Ja... Aga selle vastu töötamisega siis nagu ise just tood seda endale mm-hmm. peale. Et... ja, täpselt niimoodi, jah. Et kui su tähelepanu on juba sellel, et mul jumala eest ei tuleks mm-hmm. seda paanika hoogu. Siis sa hakkad sellepärast paanitsema. Jah. Sa hakkad sellepärast muretsema, suldine ärevustase tõuseb ja kuna tähelepanu on juba oma kehal läbi selle hirmu, siis sa ka märkad igasuguseid muudatusi hoopis mm-hmm. kergemini kui muidu ja sellest võib siis järgmine paanikahoog vallanduda. Mm-hmm. Ja siis inimesed võivad täitsa vältima hakata nagu kõiki olukordi, kus võib vähegi sarnane enesetunne tulla, mm-hmm. et kui näiteks kuidagi... No näiteks see südame töö kiirenemine tundub ohtlik inimesele, siis ta võib-olla enam ei tee trenni, ta ei lähe kehalise kasvatuse tundidesse, mm-hmm. väldib füüsilist pingutust, ei käi enam treppidest ja nii edasi. Ja mõned siis näiteks, kes kogevad pigem sellist ebareaalsustunnet paanika hooajal või mm-hmm. kardavad kuidagi hulluks minna, et nemad võivad siis vältida igasuguseid stiimuleid, mis noh, võib-olla silmad ajavad natukene värelema või visuaalseid illusioone või tugevat valgust või ja. Igasuguseid selliseid stiimuleid. Ma ei tea, ma tooksin siis ehk ühe näite veel mm-hmm. sisse, et stressi rohketes olukordades on hästi levinud, eks ju. Aga mul on endal paar paanika hoogu, mis mul elujooksul on olnud, need on enamasti olnud just mingites pinge languse seisundites. Mm-hmm. Ongi lihtsalt, oletame, ma ei tea, gümnaasiumis oli väga levinud see, et oli hästi pingeline nädal olnud ja siis tuleb vaheaeg peale lõpuks pärast seda arvestuste nädalat seal. Mm-hmm. Ja siis lihtsalt, ma ei tea, jalutan koju, mul ei ole ühtegi nagu ülesannetega midagi, ei mõtle otsuselt millelegi ja siis järsku hakkab lihtsalt nagu süda puperdama ja, mm-hmm. ja tulebki selline sürreaalne tunne, et mm-hmm. nagu selline kaugenemise tunne või selline madala vererõhu tunne mm-hmm. nii-öelda. Et inimese psühika nimeline, et igate moodi võibki olla. Yeah. Just, jah. Et pingelangus, noh, see on ka selline aeg, kus me tihti haigestume füüsiliselt. Just, et meie olen kuulnud. Immuunsüsteem kuidagi on väsinud ja noh, sellest pikast pingeperioodist ka meie aju ongi ilmselt väsinud ja siis tekivad ka paradoksaalsed reaktsioonid mõnikord. Mm-hmm. Et tooksingi siin selle näite siis tagasi, et jalutasin koju koolist ja siis tulid need ärevuseire ja paanikahoo sümptomid kohe seal ja siis kui koju jõudsin ja emale seda ütlesin kohe, siis ema andis mulle poolk sõnaksit ja siis sellest nagu rahunesin maha, aga võib-olla on seda võimalik nagu muud moodi siis ka leevendada, kui sa näed, et lähendane on sul näiteks paanikahoo sümptomitega, et sest mul oli, et see rohi küll aitas, aga nagu pärast seda lamasin ikkagi kuskil kaks päeva voodis ja ei suutnud millegagi tegeleda sellepärast, et räige ärevus oli peal. Mm-hmm. Et jah, rahusti kahtlemata aitab neid ärevuse sümptomeid hetkeks ära võtta või mõneks tunniks. Mm-hmm. Ja ta on tõhus, kui ärevus on tugev, mm-hmm. aga see ei peaks kindlasti olema selline pikemaajaline toimetuleku viis, sest tegelikult sa sellisel juhul ja ärevusega ka paanikatundega nagu hakkama saama ei õpi, vaid pigem väldid seda. Nii et kui teine kord keegi märkaks, et sul on sellised paanikasümptomid või sa ütled neile, et jube paha on olla, mm-hmm. et siis esimese sammuna lähedane võikski proovida sinuga siis aktiivselt rääkides täpsemalt veel aru saada, et mis see olukord on mm-hmm. hinnata. Et mõnikord tähendab, kui paanikahoog esimest korda tuleb inimesel, mm-hmm. siis see on niivõrd võõras ja tugev tunne ja väga-väga hirmutav tihti peale, yeah. et me ei pruugigi aru saada, mis asi see nüüd täpselt on. Inimene ise ei tea ja lähedane ka võib-olla alati ei tea. Yeah. Et siis on täitsa asjalik mõte esimene kord võibki kiirabi kutsuda. Et kindel olla, et selle kehalise tervisega siis on hästi. Mm-hmm. Või kui see hoog juba möödub, siis minna lihtsalt näiteks perearsti kontrolli on ju. Yeah.
Aga kui on teada, et neid paanika probleeme on ka varem olnud, sa oled võibolla juba käinud arsti juures, saanud teada, et see on tõenäoliselt paanikahoog, mida sa koged, siis olukorra hindamise raames me võiksimegi siis uurida inimese käest, kas ta on varem arstil käinud, kas ta on midagi seest varem kogenud, kas ta teab, mis see on. Kui tuleb välja, et jah on ja see ilmselt on see tugev ärevus, et siis me saamegi rahulikult teise sammu raames siis aktiivselt kuulata, peegeldada inimesele, mida ta kogeb, näiteks, et sul on tõesti tugev ärevus või et sa oled viimasel ajal nii stressis olnud, ma saan aru, et see ongi olnud su jaoks väga pingeline ja su keha reageerib sellele, et see on igati normaalne. Aktiivne kuulamine tähendab ka selliste inimese raskuste nagu ümpersõnastamist või kokkuvõtmist, et, et kui keegi räägib pika loo sellest, mis tal kõik on kehvasti läinud viimasel ajal, et siis me saame aktiivselt kuulates aidata seda kokku võtta, et just et kogu selle pika joru asemel, et seda uuesti ütelda, me siis saame lühidalt kokku võtta näiteks, et sul on olnud väga keeruline periood, mis tõttu sa oled saanud näiteks vähe magada või muud sellist. Ja siis kolmas samm, kui me oleme saanud inimesega hea kontaktid, on saanud ennast meile avada, siis me saamegi seda talle kinnitada ja infot anda, et ärevus on hästi normaalne reaktsioon hirmutavatele mõtetele, et su kehaga ei ole midagi valesti, et ta niimoodi teeb. Ja et paljud inimesed reageeriks nii suure ärevusega, kui nad mõtleks asjadest samamoodi, kui sina praegu mõtlesid, et see on okei. Ja saab anda infot ärevuse kohta on õnneks siis päris kenasti esikeelsed materjali juba saadaval. Nii et näiteks peaasi.ee siis pealehelt võib lugeda ärevushäirete kohta ja meil oli paari aasta eest ka pikem selline kampaania ärevushäirete teemadel. Ja selle koduleht on siis kampaania.peaasi.ee, kus on põhjalikud ka eneseabi juhised ja teiste toetamise juhised, et seda ma väga soovitan lugeda. Ja ka lähedasele siis saab seda infoks anda. Professionaalsest abist oleme juba kõnelnud, see on siis see neljas samm, arst ja psühhoteraapia. Ja eneseabi võtetest, sellistest üldistest toetustrateegiatest, see on siis esmaabi viies samm, nendest me oleme nimetanud praegu sellist mediteerimist või teadvalolekut, siis seda enda asetamist ärevatesse olukordades ehk eksponeerimist. Mida veel tasuks hästi meeles pidada on see, et üldiselt vaimse tervise sellised vaimse tervist toetavad eluviisid on väga suure tähtsusega ärevus ennetamisel, stressi maandamisel, nii et siin tasuks rääkida nii füüsilisest aktiivsusest, mis aitab väga hästi ärevust, maandada, kui see juba olemas on, ja ka ennetada siis ärevuse tugevamaks muutumist. Just mulle ütles ka terapeut, et lihtsalt kõnni võimalikult palju kas või no, tee mingisugust trenni, et kui ei saa trenni teha, et siis jaluta lihtsalt koju näiteks. Just. Et siis sa mõtled hoopis muudel asjadele, kui sa füüsiliselt ka liigutad. Ja veri läheb liikuma. Aju saab hapniku. Täpselt. Ja mulle tundub, et see liigutamine ka aitab nagu kanaliseerida või ära kasutada seda nagu psühilist ja füüsilist energiat, mis meie kehas tegelikult vallandub, kui me ärevust kogeme. Sest see ärevustunne paneb meie keha siis niimoodi tööle, et meis tekivad erinevad hormoonid, näiteks kortisool ja adrenaliin, sellised stressihormoonid, mida meil ajalooliselt on olnudki vaja selleks, et tõesti füüsiliselt kellelegi vastu hakata. No kui me nüüd seda ei tee ja lihtsalt püüame lamades selle ärevusega hakkama saada, siis me tegelikult ei suudu seda energiat kuskile ära kasutada. Ja selles mõttes ka see füüsiline aktiivsus hästi aitab. Ja viiendas sammus toetustrateegiate all on ka uni kindlasti oluline teema. Esiteks on see uni asi, mis tihti saab esimesena häiritud, kui inimene kogeb tugevat ärevust, sest ta ei saa muremõtete tõttu magama jääda või on keha nii pinges sellest ärevusest, et uni on katkendlik, on õudus unenäod võib-olla. Et selline hea unehügieen ja selle tagada proovimine, et oleks piisav unetundide arv igal ööl, on hästi oluline. Mida vähem me magame, seda tundlikumad me oleme, seda ebastabiilsemad me oleme emotsionaalselt
et see on kindlasti tähtis, et me oleksime hästi puhanud. Mm-hmm. Ja toitumise kohta, ja ma enne viitasin sellele kofeiinile, et ärevustundlikud inimesed võiksid vaadata üle, et nad liiga hilja või üldse liiga palju siis kofeiini tarvitaks, mm-hmm. olgu see tõesti kohvi näol või Coca-Cola ja muude selliste jookide või energiajookide näol, et see tõstab ka siis südame tööd ja sellist üldist nagu ja ärevustaset kehaliselt. Midagi veel toitimisest peale kohvi? See on nüüd nagu individuaalne, et mõnda inimest mõjutab väga ka veresuhkru kõikumine, see kui regulaarselt ta sööb ja ka see mõnikord mida ta sööb, et sellised kiirelt lõhustuvad süsivesikud teinekord, noh, ütleme, suhkrurikkad või tärkliserikkad toidud nagu võivad osadel inimestel, kes tundlikumad on kuidagi panna teha sellist enesetunde kõikumist. Mm-hmm. Aga see on ja selline individuaalsem. Yeah. Mm-hmm. Aga ma arvan, et me võime siis vist kokku võtta tänase. Mm-hmm. Mis me siis teada saime? Esmaabi kohta olid need viis sammu siis. Jaha. Eks ju? Paanikuhoogude kohta saime pisut rohkem teada. Mm-hmm. Ja saime ka teada, kuidas ennetada ise ja tegeleda sellega. Mm-hmm. Et ma arvan ise, et tärevuse kohta oleks kõige tähtsam võibolla meelde jätta seda, et see on ebamugav tunne, aga ohutu tunne. Mm-hmm. Ja seda ei pea kartma, et ärevus peale tuleb. See ei takista tegelikult inimestel midagi tegemast, kui see jätta rahule ja mitte tegeleda selle ärevusega liiga palju. Ja samas on hästi oluline teada seda, et kui ärevus on hakanud su elu segama või kui see segab su lähedase elu, siis sellega on väga palju viise, mida ette võtta ja abi on tihti peale väga tõhus. Mm-hmm. Ja selline positiivne vaatanurk sellele siis. Et ja, mul näiteks, ma ütleksin lõpetuseks selle näitamis või metafoori, mis mulle siis psühhoterapeut soovitas, et sul on nagu, see ärevus on ruumis nagu väike koera kutsikas, et kui sa sellele tähelepanu pöörad, siis ta tahab sinuga veel rohkem mängida ja siis ta muutub tihti peale isegi suuremaks. Aga kui sa teda ignoreerid, et siis ta pika peale läheb ära. No võt. Muidugi kahju, kui kutsikas ära läheks, see on armas ka natukene. Tõsi, jah, see tekitab ärevus nagu tekitab sarnaselt minu mõelest nagu depressioonigagi on see teema, et kui sa saad teada, et sul on see, siis see tekitab sellise tunde, et ma olen kuidagi eriline nüüd sellepärast. Mm-hmm. Ja siis see nagu just pisut tahad, et sul oleks see sellepärast, et see nagu... No mul näiteks, meil läheb see kokkuvõtmine nüüd kui pikale, aga... Mm-hmm. Aga mul näiteks muusikuna on tihti peale ma siis, kui alguses hakkas ärevus minema kusagil teismeas selliseks pingelisemaks asjaks minu elus, hakkas segama siis selle asemel, et abi otsida ma tihti peale vaidlesin vastu oma vanematele, et ei, ma ei taha sellega tegeleda sellepärast, et see annab mulle nii palju inspiratsiooni siis, kui ma olen ärev ja depressiivne. aga nüüd vastupidi ma mõistan seda, kuidas et kui sellega tegeleda, siis nagu mõtted just vabanevad, et sa suudadki keskenduda sellele asjale, mida sa teha tahad tegelikult ja mitte sellele ärevusele, mis siin takistab seal. Ja ütlen, kust saab hankida lisainfot ka, siis www.esmaabi.peaasi.ee ja peaasi.ee ning ühtlasi ka kampaania.peaasi.ee. Ehk siis kõik on peaasia lehed, sinna tasub minna, kui on probleeme. Mm-hmm. Aga suur aitäh tänase vestluse eest siis. Samad sõnad, aitäh! Aitäh!